ti Masakbayan. Ita papagayam, isagot mi kada kayo, ti umuna apaset te serye tayo itaalawas ana pauluan. Biyag iti isla, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Dagito'y kaditi nakalapam lakay? Wan bakit? Basit ita tinakalapan. Tadda ngamin mapaspasungada na bagyo. Nagdadakkel ti daluyon iti taaw. Anya nga rod ngay lakay. Maala, itulod nak nga rodon iti ayan ti bangka pangilugluganak, amang ipan iti ikan iti dakkel nga isla. Bitbitin nga rodan ta basket mo Tay tulod kan iti pagluganam abang ka. Darasam nga rod, tani. No ado ti makauna iti dakkel nga isla, nalakanton ti ikan. Basit lang nga rodon ti nakalapam, maabutan pa iti nalaka apresyo. Ala, inta nga rodan, bakit? Nakalugan ka din ni nanang iti bangka pangilugluganan ka dagiti ikan, tang? Wan anak, mapan kakadimetan iti dakkel nga isla? Wantang, dandani man ti panag-eskwela. Ala, ikagumam ti makaturpos anak. Nakaro ti rigat ti mangalap no agbagbagyo. Saan tayo ang makakalap? Ikarik tatang, kayat ko ang makapantayo kumamat iti dakkel nga isla. Basit nga isla to'y ayan tayo. Adadidigra, masapol ang mapantayo agbakwit iti dakkel nga isla. Sana laka amarga ay dito itakadaratan tatang. Saan a safety a pagyanan no adda bagyo? Wen nga rod, iso nga iti evacuation center iti dakkel nga isla ti paggigyanan tayo no adda bagyo. Adda kumamat mabalin tayo. Tapno makabalay tayo ijay. Bareng matunoy day tangara pa apyo tang. Nabayagan day tangara pa mi. Awan mat ngamin mabalin tayo. Awan paggatang iti uray pagpatakdaran la iti kalapaw ijay. Ngam dito'y isla ti kadaratan. Awan akin kuko at nababagyo. Awan mangiparit iti agpatakder iti kalapaw. Sa maysa, adu ti dadakkel abilog akakumpetensya ijay, tatang. Ne, ada ka matgaya mo dito dakkel nga isla. Dasapa ka di ang nagrobot ti pampasahero a ferry boat. Wala, kadwan a pasahero kat estudyante nga anak ti mangalap akas kada tayo. Ay, nagpasit lang arudon ti masapulan tayo. Kubraan pa ilang dagiti akin kukwa kadagiti pangiluganan tayo nga umay dito'y isla, tiyendaan, kan pagadalan. Isuda ti bumakbak na. Idinto ada tayo ti may lumlumlum iti rigat. Naanya nga rod kat isuda ti adakwartana anak ko. Makagatang da iti dadakkel a pagluganan akas iti ferry boat kan cargo vessel. Wan nga agpayso na. Nagrigat ti sasaadon tayo. Agpayso da ita anak ko. Dagiti marigrigat amang ngalap, awan lulong awan da. Gapo iti daytoy arigat. Ikagumaak ti makaadan. Tapno agbaliw mat ti masakbayan tayo. Apay nga da ka dito'y pagadalan mi. Rumbang ko mga ijay pagadalan yu ti ayan mo. Insa mirak ti imay. Tawan klase mi iti may sa subject. Awan ngamin ti maestro mi. Ngam ada klasik. Sumrek kami ninton madamdama. Umay kalaang kitaan. Mailiwak unayan kan ka. Di na kadimot ka iliw. Mailiw mata. Ngam masapul nga ito radta taagadal tapay. Mabayag pa iti pa nagturpos ta. Kasla di akong makauray. Iniunay-unay dagiti dadakkel ko nga agturpusak pay. Kayat ko nga iyaon ida iti rigat. Nagrigat ti agigan latay ja isla tayo. Kanayon amalayos. Kapilitan nga agyan tayo pa'y lang ijihay. Taisukat nga ron ti mabalin tayo apagkalapan. Iso nga aganos tapay. Ingka ni dya pagadalan nyo. Agsakripisyo tapay. Anak, apay akas taunay aliday mo. Nanang, dakas ka di. No sarong karak ni Deborah ijay pagadalan da. Kinalikaguman dagiti dadakkel na, asaan kayo nga agadal iti maymay sa apagadalan, taamangan no mailawan kayo. Iso atong palem kumamet ti kayat da. Ngam, saan kami mat nga agaramid iti may kaniwas? Di mo maibagad ay ita, anak ko. Among matan ti agtutubo ita,
Nakurang da iti disiplina iti bagida. Nang runa no kanayon da ngagkuyog. Saan mata, nanang? Ang masapul atong palem ti imbaga ti dadakkel ti kaayan-ayat mo. Pagsayaatan nyo matlaeng. Para itinasaya at amasakbayan nyo. Agayan ayat kami ngagpaiso. Ngaman-mano kami mat ngagkita. At dan samad panggap mo, ijay kolehyala, kanayon alumugan iti ferry boat. Kolehiyala ka di agnagan iti Devora? Dita mo, tinadamag ko. Masapul ngagdalan iti dakulak po dahi babae. Kasano kuma? Ijay mo't may sa ferry boat ti paglugluganan na iti bigat. Tapang malamtaman. Awan pa'y kinayat ko ajak na gunod, Leia. No kursunadam day jay a babae. At damat kursunadak a lalaki. Akanayon mo't alumugan dito'y ferry boat. Iti bigat alumuglugan ni Devora. Kat jay lalaki ako sunadam, iti mat manan. Aramidat mo't amin akabala. Tap numatagikwak day jay a lalaki. Nang taor ko naman. Uray siyak mata, awan makalapad ka niya. Armat ni Devora. Kanayon ko makita iti pantalan. Nukas di apa nag-aawit. Ken pa nagsasarek dagiti estudyante. Adda na kay danon kanyak, nagkita kayo kano kini Romy di pagadalan nyo. May pimasyar ijay, tatang. Maamakak ngamin, nga mga numaitulad ka iti kasinsin mo. Pagadadalan da, ngam sabali mo't gayam ti nararamid na. Pagamuan ta nagsikog adi na oras, sana na nagtuloy ang nagadal. Saan ko nga ramidan day, tatang? Pangasim anak ko, numakiasawa ka mutlaeng, ibagamon, tapno sa anak amang namnama iti awan. Sa anak pa'y ang makiasawa. Napatpatag ti masakbayan ti pamilya tayo. Agyaman ak no kasta ti kapanunutam anak. Da kami kumapamilyam ti panunutem. Inton makalungaw tayon. Nawayakan ton, anak. Ikariktang, saan kayo apaayon iti tarigagay yung agbaliw kumamat ti panagbiag tayo? Pasensya ka na, anak. Saan mo't apara kanyak laeng daytoy akid-kid dawag? Oh, apay amalmalday ka, guwapo. Apay ngay may kadito'y kabin ko. Dakas ka di? Siyak ti para dalos kadagiti kabin dito'y ferry boat. Adakar ba nga amapan iti kayat ko apapanan a kabin? At dakar ba nga? Nuawan ti tao. Taagdalos kakat nga. Ngamaddaak mo dito eh. Kas kala babae, taar sagid ka launay. Lalaki man ti panagkitak kan ka. Saan mat abakla? Pangasim. Aday wanak dito eh. Oo na yan. Kaya't mo kadi, tao may kaikan iti kanam dito'y. Makastro kak iti kusina dayto'y a ferry boat. Sa anak ang mabisin. Sa maysa. At dabalon ko ataraon. Madlaw ko nga daliday kadagita matam. Apay kadi. Ay ayatag ni Romy. Ngam patpatgag mati pamilyak. Anya ti kayat mo asawan? Lapad ka di ti pamilyam iti ayan-ayat ko ni Romy? Saan ko ngayon libak kadagiti dadakkel ko ti relasyon mi? Ngam kinid daw ni tatang, aliklikan mi kano ti agsinnarak dito'y dakkel nga isla. Gapo ka di iti napasamak iti kasinsin mo? Kasta nga ron. Kaslakat adamang sipsipot kanyak, kat dumanon ka ni tatang, no kas dyan ngagkita kami ka ni Romy. Adda ka diguram ka ni tatang mo? Saan ko arumbang aguraan, gapo lang iti bukod ko pagragsakan. Kas may sa nga ama, ti pagsayaatan nyo amin, ti adakan kwa na. Tinapud no nga panagayat, napakuyugan iti sakripisyo. Isakripisyong ka di ti panagayat mo kan ni Romy? Apay, adda ka di relasyon nyo iti may sa kadag iti crow iti ferry boat. Dahi tangamin tinadamag ko. Awan, nanang. Ngam kanayon nga umasidag kanyak. Nukas diyang aglugan ak iti ferry boat. Sabagay, adda trabaho na ijay.
May sa akro. Ngam saan kong ayayatan, nanang? Amuyo mat. Addan ka ayan ayat ko? Tika di anak ti pada tayo ang marigrigat. Damag ko, kat saan nga ayunan ti ama na ti relasyon nyo. Saan nga itikas ta, nanang? Tikayat na. Kat saan kami pa yung agasawa? Madanong to kanulat ta. At damot kit di kalintagan na. Tagad adal kayo kat ngarod. Ngampati ka di pa nagkita mi, kat maiparit pa'y. Kasla sakripisyo day takanyak, nanang. Adaman nakadamagan. Adda kanumat relasyon di agnagan iti Devora ken Romy a kursunadak. Pudno nga taday ta nadamag mo? Apay adyak pa'y iti nakita nagkuyo. Saan mat nga ulbud di tao ang nakaibaga kanya? Luktalam man no pudno day ta. Tano pudno? Ikagumaan ta arak-arakan ti relasyon da. Talaga nga ramidak data. Uray saan mo nga imbaga. No aglugan to pa'y dito inay di Romy. Padasa mapikutin. Igagarak met nga ibaybayag ti idadanon ti ferry boat iti dakkel nga isla. Sige. Padasak abarte ken ti loko. Tapno mapikot ko. Inton mapanmanendag iti estudyante iti dakkel nga isla. Siguradong aglugan to ti loko. Ke, isayang kat kuntumat yan, tigandat ko. Ay, adda ka no bagyo asumungad. Ay, saan mo nga ipamalam ti ipapan mo ijay dakkel nga isla? Siguradong awan agbiyahin no malam. No kasta nga adda sumungad a bagyo, nanang. Ay, agrobwat ka nga ruden, tapno makalugan ka iti ferry boat amapan iti sentro nga isla. O, nanang. Sigurado amapan mo't ita ni Deborah. Agawaam nga rod, Sigurado ang masapa amapan. Taam mo ti tao, asaan ang makabiyahe inton malam. Saan lakid di apalubusan dagiti Coast Guard nga agbiyahe inton malam? Para mutlaeng iti pagsayaatan dagiti tattao, ti aramidan ti Coast Guard. Agsagana ka anak ko, ta itulod na ka ni tatang mo iji Pierre. Masapa siguro ita ti robot ti ferry boat. Taam kanda ti sumungad a bagyo nang. Lakit di anak. Iso nga isagana mo dagiti itugot mo. Takaduan na ka ni tatang mo. Basit matiawit ko na. Uray din akong itulod tapno saan ang mabannog. Masapol akaduan na ka, tanasapa pa'y unay. Nasaysaya at no dakaduam. Uray saan kuman ka, takaasim at ang mabannog ni tatang. Pakaragsakan na ti mangitulod ken ka, Deborah. Ala, ingka agrubwatan. Umay kan, kaitulod ka iti cabin mo, Romy. Saanan? Ibagamlaangan, no sa dino akabin ti papanak. Si Kamot, kas kalababae akabuting na ti lalaki. Kabaalak ti mapan iti kabin, uray awan kadwak. Adakin ka day ta, ngam umayak matlaang ijay no addain nak itulod. Saan pa mapan iti kabin? Agyanak pa lang ni Jebiodek. Oray siya, agyanak mat ditoy. Saan ka diya kayat mo ti mapan iti kabin? Kayat ka nga itulod itay. Ngam gaputa di mo pa'y kayat ti mapan, danggayan ka pa'y ditoy. Asidagtan iti Pierre. Adulakit iti karga iti ferry boat. Tamay salaang ti agbiyahe itay. Wan tatang, umunag kayo ka di pa iti ferry boat? Kayat mo ka di pa nga itulod ka iti uneg, anak? Saanan tatang? Agyaman ak iti panang itulod yu kanyak dito'y Pierre. Kayat ko matimapan iti view deck ti ferry boat. Sige, di damat siguro iparit, tadakmat nga itulod yu. Amamok ti may sa kadagiti crew ijay. Barang no adda kat palubusan nak. Urek patinggak lang iti view deck ti ferry boat. Sige tatang, intayo nga rodan. Anyapay dagiti sumaruno a mapasamak. Papagayam, di uliwayan adenggen. Tituloy te serye tayo itaalawas a napauluan. Biag iti isla.
Dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Ganda ito yung estasyon. Agyaman kami, iting kay Panang Tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, agayan ayat da Romy kan Devora. Ngam kinid daw ti ama ni Devora, aliklikan da paylaan ti agsinarat, tapno maigad da ti panagadal da. Iti sabali abangir, ni Ivan ti kapitan iti may sa ferry boat, kat may samat akro ni Leia. Agpadamot dagito yung agkursunada kada Romy kan Devora. Iti may sang aldaw, intulod ni Tata Pedro ni Devora iti Pierre. Papagayam, denggan ti tuloy ti serye tayo itaalawas ang napauluan. Biyag, iti isla. Dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Amamok ti may sakro ijay, anak. Barang mo adda, ket palubusan nak, nga uray aging galang iti view deck ti ferry boat. Sige, tatang. Intayo nga rudan. Kanayon ka nga gananad, anak, ha? Nang runa ket addamanin sumungad a bagyo. Dakayukit di tatang. No umayon ti bagyo. Mapan kayon adagos iti evacuation center. Malayos man dito'y basit nga isla. Wen anak, basta nagserena ti mangilugan kadagiti tattao, mapan kami mat adagos kininanang mo, kandagiti addim. Imbag to no makaturpusak, tatang. Agtrabaho ak iti dakkel nga isla. Ijay tayon to nga agnaad. Sapay ko maanak. Iso nga igaid mo ti agadal. Tay kagumaak mat ti mangisakad iti panagadal mo. Ni Deborah kan ti amana. Sumungad da dito eh. Masapol adidak makita. Bumaba ak ija kabin. Apay adinardaras mo ti pimanaw. Papanama. Mapanak iti kabin. At sugli ak to intun madamdama. Umayak mat nga rod. At dain nakitaan ijay ayan ti kabin. Apay nga itaka lang amapan. Itay kapay anak katakdar iti ayan ti biodek. Ita na ang mat anapanunot ko. Dakes ka di. Subyak to ni Deborah intun madamdama. Lumakapanaw ti amana. Anyati ko nang. Yak na awatan. Ipigpig man. Awan. Addalan na lagip ko. Hi, Deborah. Siyak ni Ivan. Ti kapitan iti da ito a ferry boat. Ammom tinagan ko, sir? Awan ti sana makamamuken ka, miss. Kayat mo asawan, sir. Ammom amin anagan dagiti miss ditoy? Mamuak laeng. No kayat ko nga mamuen, Miss Deborah. Napay ko mga interesado kay tinagan ko, Sir Kapitan. Amom, nagpintas ka man. Dave, sweetheart. Oh, Romy, ada ka mat ditoy? One sweetheart. Intan ijay baba. Tapno maidisum dagiti awit mo. Okay. Sige, Sir Kapitan. Mapan kami pa'y. Api anak karupangit ka. Madin sakit ti aldaw mo ita. Mayat ko man, no san asim mangpet da dya, Romy. Dinadaal na ti aldaw ko. Aywan, nakita ka naglogan ita eh. Mayat ko man ti rin nabak may tay kini Deborah. Ngam simmangpet kit din. Dinadaal na ti diskartek. Buisit. Malas ang arod. Sapay isayang kat ko kumati plano kita. Kasanun, adamot bantay na. Bastag sagana ka. Inton sumaron no abiyahe. Aramidan tanti plano. Ilikaw ko ti ferryboat. Tapno mabaybayag ti panagdalyasat tayo iti tao. Kat, maaramid ko matanti plano ng aramidan kini Romy. Kat nawayak to matan kini Deborah.
Awanan ti laped. Dalosan pa ti dalan ta. Tapno nalaka ti dumalyasat. Kukwa ita day di aromi day ti agundaway. Ngam kukwak tumat inton sumaruno. Iso asaan nga agsigsigurado. Dito ika, tapno agin na si dagta iti kabin. Sabali ti panagis-isem day di kapitan ti ferryboat kan ka. Kaslangir si ti mabisin aliyon. Sobrang mat na mabisin alim. Sanak mat amakan, tapno pagbibisinan nak dayja kapitan. Deborah, liklikam ko madayji kapitan. Maditigandat na kan ka. Pagkunamat, ama ditigandat na. Madlaw ka dagi titigtignay na. Basta, kaslalyon ti panagkita kan kwa na. Tapno di mo mat ko na. Sige, liklika. Agyaman ako na, sweetheart. Ay, nakita kayo itay ka ni tatang mo asumungad. Iso adi nagdaras ko tibin mo ba? Dito'y ayan ti kabin. Kabuteng mo ka din ni tatang ko. Saan mat? Namamangan mo agdwa-dwa. Numakita na nga agkalugan ta iti ferryboat. Maawatam ko man ni tatang ko. Amken na ngamin ang mapasamak, tinapasamak iti kasinsin ko. Nakalako ka din iti ikay. Wen, ang adapay maysa asaan anak kabayan. Diya aglaklako itinatang di taigid ti tiyendaan. Inakpay singiran. Malaing kaharod singirunan, tamapantan iti Pierre. Ang mga numapanan ti pagluganan ta cargo vessel. Ay, wen tanangin ngin at pampasahero a ferryboat. Ay wen taadda ngamin kabin ang mabalinta pagiladan. Ije ngay pangilugluganan da iti ikan kat adtugaw talatan no sa dino dita. Sige, inak nga rudan. Urayin nak ditoy, taagkuyog ta amapan ijay piya. Ale, taadapay nga rod mapangkugatangan. Agkita tanton ditoy. Sige, aginuray ta nga rod ditoy. At datayong dito'y dakkel nga isla. Itulod kan iti pagdagdagusan yu abalay. Saanan, tawan mo't nadagsan nga awit ko. Amangan nadamanan mangidanon ka ni tatang. Diyak kaya't asairan tirik na ni tatang ko. Sige nga rod. Tamapanak mo't iti pakidagdagusak. Saan kan nga gliday, sweetheart? Agsakripisyo ta ko, ma. Anya nga rod nga eh. Sige nga rod, sweetheart. Ay, manupay atawon akas to'y talatan. Bayam, tainton makaturpos ta. Uray saan tanton nga agsinsina. Kaanon to nga taday ta? Inton madanon ti tiyempo. Kalpasan ti ulap, agparang tumatlaang tilawag ti init. Kaslasaan amadanon day ta alawag ti init ako nam? Saan ka amaawanan iti namnama? Kabayatan asi bibiyag ti tao, at dalat ta namnama. Nakitak ti kaayan ayat mo analiday, idinasabat ko. Ada ka di saan nyo anak kinaawatan? Napaay laang, takayat nak nga itulod ija pagdagdagusan tayo, ngam imbagak asaanan. Anya ka di tidakas na no itulod na ka iji dagos tayo. Diyak laang kayat asairan ni tatang ko. Ada ngamin mangidanon, no kasi nga agsinarak kami ka ni Romy. Anya? Asino ti atapo mamangidandanon? May sa siguro kadagiti estudyante nga aga po ijabasit nga isla. Sip-sip mo't day ta kalugaram. Awan ka di kinaapam kadakwada. Sanak mo taman nakiapa. Ngam adu ti agkursunada ka ni Romy. At apag amay sa kadakwada ti mangidandanon ka ni tatang. Inton umay alawas. Isayang kata ti plano na. Itanyaman nga oras, nakasaganak. Sa dino ka di ti pangipanam to iti ferry po. At dapat isla iti aglawlaw. Mabalin ko pa nga ipanijay. Agrikos tayo. Sige, inton umay alawas. Aramida kon ti plano. Aramidan ta ko nam. Sigurado nga iti malam nga agbiyahe ti may sa kadakwada. Tawan ti bagyon. Imbaga di ka doon akapitan.
Apasara ijay ferry boat nga igam na ti paglugluganan ni Devora. Ti biyahe apang malam. Mabalin ko matisong marak ijay, no agrana kami ijay pantalan. Damagak iti kapitan, no anya nga oras da makadanon iti pantalan. Sa bagay, agagayam kayo matkit di amin akakapitan ti ferry boat. May salaeng atawan, malpaskan iti kinapulis nga alalaem, anak ko. Unanang, may santo a pulis to'y anak yo. Ket, awan ka diti planum a pumanaw iti daytoy nalaka a malayos nga isla? Amin ang makaturpos. Pumanaw na ditoy, tada trabaho da. Dagiti lang mabatbati, kat dagiti mangalap, ngawan pagtrabahuan da. Wen nga rod, kakaasi ti agyan ditoy. Tano adda bagyo, masapul nga umalis da ija evacuation center. Intun addan trabahok, ikarigatak ti agbalay ija dakal nga isla, nanang. Pumanaw tamat ditoy. Angem agsubliak ditoy, ta ditoyak agumatgatang itiikan nga ilaklakok. Umay ka lang gumatang, ngam agawid ka matlaang iti balay tayo, no makabalay tayo ija dakal nga isla. Ay katuan na sayang met no agtugtugawak laeng. Kabaelak pa'y met ti agtrabaho. Makaginawan tumat lada tao, no makalpaston ti anak ta iti kina-nurse. Sapay ko maalakay. Makatawon pa'y mo ti urayon. Mabiit lang nga urayan ti makatawin. Sapay ko mga rod, taado akanayon ti makalapam. Tapno makaanay nga aramaten na iti pagadalan. Isong haruda ka na yun nga overtime. Taadulat tamat ti makalapak. Pudno unay ti kunam. Makaginawal haang da tao no makaturpuston di anak ta. Sapay ko matawan ti tubang. Maudin atukad na iti koleyo. Saan ka di aday tati sang kapanunot mo lakay? Tapno di ka matuukan nga agururay. Diyak rod maliklikan bakit? Magagara naklauna yan. Ada ka di planong nga agabrod no makaturpos tayo? Saan pa'y aday tati arapaap ko? Awan pa'y aramatek nga agabron. Ay, kasta ka di. Anya ka di kang runaan nga arapaap mo. Arapaap ni tatang, makabalay kami dito'y dakkel nga isla. Asidig iti tiyendaan kan pagadalan. Day tati pagtitinulungan mi. Sa bagay, narigat iji basit nga isla apagyanan. Tanala ka kano amalayos. Nababa ka no ngamin. Day tati pudno. Ngam kapilitan. Tayso ngamin ti pagkalkalapan da tatang. Ikararag tayo, makaumay kayo ng agbalay dito eh. Agyaman ak unay kan kagayam. Nagsayat kagayam. Semestral break mi, nanang. Mapanak iji dakal nga isla. Takasarita, di pagtrabahwak iti part-time. Ag part-time job ka, kabayatan ti panagadal mo? Wala nang. San abale? Basit lang mat nga oras ti panagtrabahok. Saan mat maapektaran ti panagadal ko? Basta saan mo abaybayan ti panagadal mo Tanay, dandani kan agturpos. Wala nang. Saan kayo amadanagan? Dandanin pulis to'y anak yo. Ay na, maragsa kanak, numadanon tunday ta at tiyempo, anak ko. Sige nga rod, nanang. Patuloy akon. Barang makapagtrabaho ak iti part-time. Lumugan ka kadi? Saan ka di nga awan klase yon ta semestral break yun? At da sa bali agagarak, ijay dakal nga isla. Kasta ka di? O sige nga rod. Umuli kalatan iti ferry boat. Agyaman ak. Dito yak pa lang biodek. Adakan ka dito. Ibagam lang ang noon niya tinapilim akabin. Ta ituludan kalat ta iti danong mo no kayat mo. Kung ngagpaiso, awan danong ko. Sige, ituludan nak nga ron iti danong. O sige, karga akto ti basit a water jug. Taiyag ko ijay. At damot ng disposable abaso ijay. Agyaman ako unay, miss.
Awan anyaman na, Romy. Apay may tiisam mo amasabat ko, ha? Umay ayon kanyak tigundaway. Adda di takabin ni Romy. Di mawat iti danom. Ada itad ko ken ka. Ilaok mo iti danom. Anya dayta? Apay niya ilaok ko. Tapno di na madlaw nga ilikaw ko ti rota tayo. Ipagnak iti medyo adayo ti ferry boat. Kasta ka di. Sige. Saan nga ta makadlaw? Saan? Tawan tiraman da ito ilaok mo. Pulbos da ita. O sige, yig mo nga rudan, tamapanak iti kusina. Mangalaak iti water jug, kargaak iti danong. Sige. Tandani tayo agrobwat. Anyapay dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan adenggen. Tituloy te serye tayo itaalawas ang napauluan. Biyag, iti isla. Dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurata para iti radyo ni Steph Mero. Kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanda ito yung estasyon. Agyaman kami, iting kay Panang Tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, idi agturong ije pantalanda Deborah kan ti amana. Nakita ida ni Romy, kat dinardaras nga ron ni Romy ti imunag iti cabin, ti ferry boat. Idi agsarsarita da Ivan kan Deborah iti biodek. Immasidag ni Romy, kat nasuron ni Ivan iti nalimad. Nagtulag mat da Ivan kan Leia, nga da aramiden da, kontra kan ni Romy. Papagayam, denggan tituloy te serye tayo itaalawas ang napauluan. Bihag, iti isla. Dito'y drama tayo, ti masakbayan. Sana makadlaw day jay. Tawan raman day ito ilaok mo. Pulbos day ito eh. Iyag mo nga rudan, tamapanak iti kusina. Mangalak iti water jug, kargaak iti danong. Ika nga raw din. Dandani tayo nagrubwat. Masigurado ngagbaligi ta iti gandat tang aramidan. Rumbang lang. Ala, aggunay kan. Isagana mong ti danom nga ipainom mo iti biktimata. Saan mo met nga awagan iti biktima ni Romy, ah? Anya nga rod ngay. Alangan met a suspect. Ne, adu matila kong ita nga ikan. Naranaan da Pedro ti panganti ikan ijay taaw. Ay, medyo mabayaganak siguro itakaglako. Naawan ti manggulpi iti lako. Ay na, naswertyan nyo mat nga rod ita ah. Day tangarod mo ti imbagak kanila kay. No daddo mga men, basit ti makalapan na. Talaga akasta ti mangalap. Numaminsan swerte. Numaminsan mat malas. Huwag nga rod ah. Taltalot pa'y nagiti ada trabaho na itidakkel nga isla. Uray sanda makigasang-gasa at dan pagsamakadanda. Bareng ah, no makabalay tayon tumot iti dakkel nga isla. Ay sapay lako mga rod. No panawon ti panagbabagyo, awanan ti pagsapulan iti basit nga isla, tadadakkel dagiti daluyon. Wen, ay, nagrigat nga agpayso ti sasaadan tayo iti basit nga isla. Anya ka di intad mo nga inlaok ko iti inuman ni Romy. Pampaturog day jay. Ipantakit di jay sa bali nga isla. Taibulos ta ijay akas lataraken. Ngam sana kasta titulagan ta. Idi napanak ijay kabin kat nakaturog. Jakmat mariing. Mabayag sa makariing day jay. Ay sinalbag ka. Kunak no pagpasaran tatintad mo nga agas.
Saan matapampaturong? Ay, Jaske. Di mo mat ngamin dinamag no anya jentad ko. Inlaok mo matlatan. Ay, Jaske kakit di. Kat pangipanam iti ferry boat. Ay, saan mo nga ilikaw? Siyak ti nakaigamit ti control dahil ito a ferryboat. Awan mabalin mo. Anya ita ti planom. Kat nakaturog mat ni Romy. Nalakalaan. Mapanlaang mat bumisitay ti sabali nga isla. Ay, saan ang mabalin? Isublim ti ferry boat. Apay aya adi ka makaigna. Ada ka di parikot mo. Ay, Jackman amo. Ang kalat anak ti bayo ak. Kahit nalagip ko ti anak ko. Saan ka di nga da basit nga isla? Ada na panan na. Napan nakinita di pag part-time joban na kabayatan ti panagadal na. Sa dino ka no? Ijay dakkel nga isla. Nakadanon nga tan iti ibagbaga na apapanan na. Ay, napay ngaya kasto iti marikrik na. Pagkalma amlaan tarik nam. Saan ka nga agdandanan ta makapadakas? Mas daawak nga rod. Taitalaang ama pasamak ti kastoy. Anya, DJ? Inak man kitain ti daduma apasat ti ferry boat. Anya tinapasamak? Tsaka mo. At dadakkel abato ang nadalanan tayo. Nadung partisikigan ti ferryboat. Kasla at dadanong nga umunag iti ferry boat. Inta kita anuan niya ti maramidan ta. Bareng matapalan tayo pa iti abot apag naan ti danom nga umunag. Adun ti umunag adanom. Dakkel ti abot. Ay, umawag ang iti rescue. Saan ka nga umawag? Iwaras na pa iti life jacket kan salbabida. Apay pumadyak umawag. Delikado tayon. Maamuanda sa bali arota tinagnaan tayo. Saan ka di nga imbagak namin? Asaan mo apatuluyan ti magna iti sabali arota? Naibangga tayo laki nga ron iti dakkel abato. Darasam kiti. Ako na ikan. Nagkalma ka din tirik nam. Agkaba-kabaak, adyak maawatan. Uminom ka iti ado-adanom. Makatulong kan ka da ita, tapno makaginawa ka. Iminumak itayon. Ang kaskas di mo't akas to'y lata tiriknag. Mana, agtugaw ka lata dita. Agrelax ka. Saan ka agpanunot iti makapadakas kan ka? Sigod kat no amo na nga dak dito'y tiyendaan. Umay nagtulungan dito'y. Saan ka di ako nam nga adda sa bali agagara na dito'y dakkel nga isla? Iso siguro asaan anak ka umay. Ngumato tayo amin iti view deck. No sana may remedyo. Kapilitan nga aglugan tayo iti salbabida. Kat agkamang tayo iti isla. At na isla iti asidag. Darasan nyo! Agkamang tayo ijay! Tulungan na! Baduan tayo iti life jacket ni Romy. Nakaturog pa lang. Payamditan. Ngumato ka din. No di nagtulungan. Ibagak iti investigador. No adda ag imbestiga iti naramta. Oh, sige, darasam nga ron. Batuantan iti life jacket. Wan, darasam! Aglangoy tayo nga ang turong iti isla. Alangan nyo dagiti salbabida yo. Tapno adda katulungan nyo no mabannog kayo. Kasano ita ni Romy nga imparabaw mo iti salbabida? Ibarsak ta ka din iti tao? Anyang ibarsak? No makadanon ti danong dito'y ayan tayo. Iduron kon nga umadayo. Umay to siguron ti bakor nga inawagak a rescue. Inyawag mo ka din. Una, sakbay ang maibabad iti danong iti takaw ti cellphone ko. Inyawag kon. Danda ni siguron ti bakor amang rescue pada tayo. Sigurado ang makaswanak na sa bali tinagnak. Sinalbag kiti. Imbagak namin asaanon na nakaturog ni Romy. Kasano ang maaramid ko ti plano kat nakaturog? Anyaya nga min ti plano. Ha, di kan agdaman. Taning, umayon ti danong. Oh, makita mo ka dito masidag. Vapor day jay. Adang rescue. Ada kayo matanana? Nakalako kayo ka din? Wan anak, ada dyan ang gulpi iti lakok. Ilako na kano iti kabangibang adiso. Mayat ang arod nanang, saan kayo anabannog? Wan anak,
Masyanak ka ni Lisa. Agdanda nagunay. Saan ka di pa yan nakalako, nang? Nakalakon. Ngamadanagan, tasaan ang nagpakita ni Romy kankwa na iditsendaan. Napan kanumot, ijay dakkel nga isla. Anya? Apay anapan ka no ijay nanang? Awan mo't klase. Adda kanu napan nakinita a pagtrabahuan na, kabayatan nga agadal. Saan nga taan napan ijay dagusda? Iday tatijak mo anak ko. Agdanda nagunay ni Lisa. Agkaba-kaba ka no. Lumnadan ti feribot. Languyan. Iduron kun ti salbabida ang nagyanan ni Romy. Nakagalod mo. Saan ang matinag? Adadak ka lapating. Ang turong iti ayan ni Ivan. Ay, delikado da ito yan. Partakak ti aglangoy nga umadayo. Agriing ka mo yan, Romy. Tapno makalangoy ka. Marigata na ka mangilang-langoy kan ka. Palyawak man ni Ivan. Tsak matan makita. Ay, umayan tinakil dalo yun. Ay, tsak matan makita da Romy kan Ivan. Ayan nga ta ni Romy. Pinagsina na kami ti dalo yun. Ay, balasan ko. Imbag ka nakita ka dito pantalahan. Apay ka di, nana? Limnad ka no ti may sa ferry boat, edi kalman. Amangan no adda ijay ni Romy. Anya? Agpaiso ka di day tanana? Awan ka di pa'y ni Romy? Awan pa'y nga rod, balasan ko. Iso ang madanagan aklaunay. Papanak man ija opisina ti ferryboat ijay pier. Damagag iti manifesto. Aliman nga rod, balasan ko. Madanagan akunay. Alang nga rod, nana. Agkalma kayo. Tayo nakdamagan di ta opisina da. Adda ka man dito'y pantalan. Adda may musabtan? Aguri ka, apayakas na patartaranta ka. Karaman ni Romy a pasahero idilim na da ferryboat. Anya? Adda yung mo tinakapasamakan tilimnod. Saan adito'y? Dahil ti imbestigaran da. Apay ka no anapan ti ferryboat ijay. Asidag iti sabali nga isla ijayan. Apay nga iti tinagluganan ni Romy. Dahil tangarot ti pagsidsidaawan mi iti ina ni Romy. Kasano nga rod itadaytan? Orayan tayo ti update ti nag-rescue. Barang adda ijay. Inawagan da ka din no paumayan tinag-rescue? Saan pa'y? Tada ka no pa'y missing. Agwanawan da pa'y ka no iti vicinity tilim na da ferryboat. Sapay napigsa ka no ti dalo yun ijay abanda. Apay akasta ti rupa manak. Anya ti parikot. Lim na tinagluganan ni Romy a ferryboat, tatang. Ket, anya ti napasama ki ni Romy. Maamuan no sumangpet ti nag-rescue. Oy, kasano anaamom dayta? Nagkita kami kanina na Lisa ija pantalan. Napan mi dinama agnumay sa ni Romy a pasahero iti limned. Kat kumpirmado amay sa ni Romy a pasahero, tatang. Apay nga taalimnad ti ferryboat. Awan mo't bagyo. Dayta kanu ti imbestigaran da. Adayo kanu ti limnedan ti ferryboat. Taas sidag iti samali nga isla. Sabali nga isla kunan? Apay anapan ni Romy iti sabali nga isla. Mas daaw da nga ron. Tasabali kanu arota tinagnaan ti ferryboat, tatang. Nadadael nga ta ti ferryboat. Isu anapan ni Jay. Anya nga ta ti talaga anapasamak. Apay nga daak dito igit ti baybay. Adda life jacket ko. Anya ti napasamag. Adda makitak iti medyo adayo. Nakaida lalaki. Kat adda mat life jacket na. Ay, pasitgak. Agda magak. Apay nga adda kami dito igit ti baybay.
Timot kapitan ti ferryboat detoy. Putod ti may saasakan na. Agdardara. Tulungak. Ikarigata nga ipan iti sirop ti kayo. Napudot dito'y kadaratan. Masapol ang ma-first aid ti saka na. Masapol ang ma-first aid ti saka na. Tama nga numadasan iti dara. Bangbiro ka kadag iti mabaling ko nga iyagas. Bangbiro ka iti bulong ang mabaling nga iyagas. Ayan ko. Jack amusar. Nakita ka ije kadaratan. Isunganyag ka dito'y linong. Anya ka diti napasamak. Apay nga data dito'y. Apay nga awan ti may sasakam. Naupunay ti saka ka. Aguray kayo dito'y sar. At daamok ang bulong ang makaagas. Mangsapulak. Tapno maagasan ti sakam. Dara sa marod. Sige sar. Urayin nak dito'y. Anya pa'y nagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan adenggan. Tituloy te serye tayo itaalawas ang napauluan. Biyag, iti isla. Dito'y drama tayo. Ti masakbayan. Insurata para iti radyo ni Steph Mero. Ganiti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Ganda ito yung estasyon. Agyaman kami, itingkay panang tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, nakaturong ni Romy gapo iti inlaok ni Leia, iti ininom na adanom. Impagnamat ni Ivan ti ferryboat iti sabali arota, kat nakadong parday to'y iti dakkel abato, kat naabutan ti sikigan ti ferryboat. Inkarigatan nga rundag iti nakalugan, tinaglangoy, amapan iti sabali nga isla, iti dimakkal ti daluyon. Nagsisina da Leia, Ivan, kan Romy, kat dita, naisadsad da Ivan kan Romy, iti igid ti baybay. Papagayam, denggan ti tuloy ti serya tayo itaalawas ang napauluan. Biyag, iti isla. Dito'y drama tayo, ti masakbayan. Pinisang ko ti kamisetak, kat isutin rapat ko di tasakam. Awan ti bado man. Dapat patag ti panangispal ko kan ka, ngam ti pagsukataka. Agyaman na ka. Awan na nyaman na. Sige tainak ang birok iti makaagas aruot. Tapno iagas ta di tasakam. Sige. Dayta at tao ti makakapo. No apay alimned ti ferryboat. Anya nga tati alamidak kan kwa na. Nga magkakapsutak. Imbaglangan ta tinulungan na ka. Inyagnak dito'y linong. Naututo talaga ti saka ka. Kinagat naktumet na ije apating. Awan na talaga ni Romy. Missing. Dida na sa pulan ijelim na dan ti ferryboat. Makipagladingit akan ka. Ngam ko naman nagkamang iti isla dagiti daduma. Saan ka di akaraman ka dagijay? Awan ka no gayam. Kung nati agnagan iti Leia, nga dua ka no ti mapukpukaw. Ni Romy kan ti kapitan ti ferryboat. Awan ka di nakakita kadakwada adwa? Kuna ka no ni Leia iti investigador. Aga asidagda ka no nga aglalangoy kada Romy kan ti kapitan. Matlagayam. Apay anila ang Leia ti adda. Imbaga na kadag iti investigador. Anakita na nga daim masidag adakkel apating iti kapitan. Pating. Ay, Diyos ko. Amangan nga rod no. Ay na, yadadayong apo. Dayta nga rod ti tsak matuod a panunutan. Adda na alak abulong. Pitpitak. Taitapal ta dita sakam. Tapno saan nga agsayasay ti dara. Saan nga tangad adda maka-infection da itabulong? Saan? Tanapadpadasa kung da ito'y abulong. No adda sugat ko.
Pitpiten ng itapal. Agsadungan ti panagdara na. Sigurado lang. Ang mga imbis ang magasanak. May infeksyonak pa eh. Saan? Ay gayam. Pinadas ko tinagsawar. Tabarang adda makitak a tao. Ngam awan makitak. Awan sakat agnanad dito nga isla. At yung amin dito eh. Kasanon ti panagbiagta dito eh. Awan pa'y umay abar ko dito abanda. Adda nakitak apun ti saba. Kanda duma pa'y aprutas. Nga do ti bunga na. Ngamsan ko nga amo. Lumabalin amakan. Nukanan ka no ti bilit. Wano bakas. Mabalin amakan. Adda nga rin nakitak ang naluom asaba. Ngam na nga to. Adda bakas kan bilit amang mangan. Sapay mabisina kon. Sige. Dito'y kapailaang. Tainak mangala iti kananta. Imbagtad da ka diti pantalan, basang. Insardeng da ka din ti agbirok kadagiti duha amapukpukaw. Kinid daw ko nga dapay ko mamapan mangkita, nana. Kuna nga min dagiti nakadanon iti isla, nga awan ka no tinakita da kadaromi ken ti kapitan. Kaya't ka di asawan dayta, adya akon makita ti anak ko. Diyak maawat, nana. Sapay ko tanay sadsad da iti sabali nga isla. Ang adayon ti sabali nga isla, balasang ko. Di tayo lamo, nana. Ang mga nunayanod ida tinapigsa daluyon. Sapay ko maabalasan ko. Ngam iti kastoy akabayagnan. Si bibiyag na pa'y nga ta. Nag-request ang ano mabalin. Adapay ko mamapanagwanawan iti daddo mga isla, nana. Masya nakadali sa ken Deborah. Di da makatalinaga po iti kaawan ni Romy. No apay nga minanapan ka no ti ferryboat ijay ah. Adayumat ijay. Adupay ti dadakkel abato iti dayja banda. Day tanganod ka no ti imbestigaranda. Ni matleya ti pagdamdamaganda. Gamdanda ni saan kanumot ang makasungbat. At damang ibagbaga, ang maikulkulang kano gapo iti napasamak. Natroma siguro mata. Agasam ngay. Nakita na kano di dakkel apating nga imbasidag iti ayan ti kapitan ti ferryboat. Imbag no saan nga inalunon ti pating ti kapitan. Ay, daytan ti jakam mo. Amangan no dayjay pa'y ti makagapo. No apay ang maikulkulang dayjay aleya. Saan kada si katimay sa akro iti ferryboat alimnad? Adda ka di mat kabagyam a survivor? Missing ngamin ti kaayan-ayat ti gayam ko. Kasta ka di? Kasi mati inana akanayon nga sangsangit. Agmay-may sa ti inana. Idi awanan ni Romy. Awan ka di kabsat ni Romy? Awan. Isungain ka gumaan ti inana apagadalan. Tapno makalungaw damot ko maitirigan. Apay ka di anapan kayo iti dayji abanda. Ah? Ay, diya ka mo. Nadadaol kat nga ro ti masakbayan da Romy. Kanti inana. At tuwing ti agduduma aprutas. At dan ka nanta. Anya dagita prutas. Diyak ka mo, noon nga tinaganda. Balang siguro aprutas. Tayo bakir ti isla tinangalaak. Awan ka di nakitam di ta abalay ang mabalinta pagkamangan. Awan nga rod. Mamakak paikit di. Taulag mo tinakitak. Anya? Ang mga nutok kawan datamit dagiti ulag. Anusan ta dito'y sirok ti kayo. May mayak dito'y tanalayang. Narigat, lumasidag tayo dyan kasamakan. Nagrigat ang tiagyan dito'y kanag. Sapay la kuma. Tada maisarong a-rescuer dito'y ayanta. Saan ka kumakanayon, analiday anak ko? Ituloy mo lahat ti mangisagana itinasaya at amasakbayam. Nagsakripisyo ak. Adikam agkita ka ni Romy. Tapno matunoy ko ti arapap tayo. Ita, nagpukaw matnana. Saan mo asayangan day tapa nagsakripisyo? Ituloy mo tinarugyam. Oray ka sa no ti iliw ko ka ni Romy.
Saan ko latalipatan ti arapaap tayo? Ti makaturpos, tapno makabalay tayo, ijidakkel nga isla. Saan ka amaawanan itinamnama? Aginggat saan amasarakan ti bangkay ni Romy? Ibilang tayo palaang asibibiyag. Wenanang, saan pa'y anatay ni Romy? Gaputa awan pa'y nasarakan da abangkay na. Umisam kamot agay yun. Kanayon la, Biyernes Santo day tarupam. Jak makaisam, aging ga jak makita ni Romy. Ang mga numaapiktaran ti panagadal mo. Ikarigata ka sana madadaal ti panagadal ko. Rumbang laang. Saan mo nga ipalubos a bumaba dagiti gradom? Dandani ka nagturpos. Kanayo na kamapan iji opisina ti pantalan. Agpatulong hak. Barang mapandapay kitaan iti daddo mga isla. Amangan no nakadanon da Romy ijay. Saan mat ati panangupay? Ngam itikas di akabayag. Si bibiyag na tapay. Saan mo nabaliksan? Gayam. Masaktan laang tirik na. Sukatan tati tinaltal abulong, ana itapal di tasakam. Manipod taptapalam. Nagsardengan ti panagsayasay ti dara. Kasano nga amom amakaagas dagi jay aruot? Da kami nga agnana di jay isla. Kasta ti araramiden mi. Awan unay ti mapmapan iti doktor. Makaagas aruot ti usaran mi. Kasano nga amuyo dagi ti makaagas aruot? Adda kano idi may sa arbalis. Anay sarong iti basit nga isla. Insuro na dagita. Tamayat kano ti ruot ang makaagas. Agyaman na ka. Tadinak binaybayan dito isla. Saan ko ang mairuso kabaybay antipada ka tao? Ore kasano kadakas? Dakas akad eh. Awan imbaga kakasta. Ay ulayan. Anya nga min tinapasamak. Apay nga data ditoy. Mas daawak. Awan apulos malagip ko. Imbag ta nagkita ta. Sika kano ti may sa akru itilim na da ferry boat. Sika ni Devora, saan ka di? Amom tinagan ko. Kasano nga mo? Nangag ko ti inyawag kan kadagiti kakadwam. Anya ka di ti maipay ko kan. Kayat ko amaamuan. No apay nga iti adayo ti limnadan ti ferry boat. Ha? Ay, diya mo. May sa akla ang akru. Sika kano ti kadwa da Romy ka ni Kapitan. Naggigidan kami ang naglangoy idilim na ti ferry boat. Idi addadakkel adaluyon. Nagsisina kami. Nakapan ka iti isla ang nagkamangan dagiti dadduma. Ngam apay nga awanda. Pudno ka di nga day masidag apating ka ni Kapitan. Nakita nga imasidag. Ngam husto nga dadakkel adaluyon. Diyan ko nakita no napanandag iti duha. Anya ti malagip mo ang naudi nga inaramid mo. Wenno ayan mo iti. Sakbay ang napasamak daytoy. Nakaidak iti kabin. Idi makapuutak. Mas daawak. Tadak iti kadaratan. Ken adda life jacket ko. Nakita ka nga ron iti medyo adayo. Aputad ti sakam. Milagro ti napasamak. At dapating anang kagat iti sakak. Tidakkel adaluyon tinangyanod kanyak. Kunak no mataya kon. Ngam ti saludsod. Kasano nga adda life jacket ko? Apay nga awan malagip ko. Nakaturog ka. Idi na idong party ferryboat iti dakkel abato. Naabutan ti sikigan ti ferryboat. Kat imunag ti danam. Sakbay alimnad. Imparabaw da ka iti salbabida. Inggalot da ka. Tapno saan ka matinag. Imposible daytoy. Apay adyak na kariing. Nang runa. Idi impabado yung kanyak ti life jacket. Balasan ko, anya ka diti imbaga ti nakasawom iti opisina iti pantalan.
Padasan da kano ti mapan iti daddo mga isla, nana. Bareng na isarong da ijay. Wen tasaan mo't amay-may sa ti isla ijay abanda. Nagiin na si dagmet dagiti isla ijay. Babasit kanda dakkel. Ang awan ti agnanaod ka dagijay nga isla. Day tatimbagada, nana. Iso nga adda kano ibaon da ijay. Iti na ito'y akabayag ti panagpukaw da. Kasanuda nga ta. Adda na kay baga nga ado kano ti balang aprutas kadagiti isla, nana. Adda mapan agwanawan a helikopter kadagiti isla. Agyaman na, iti kanayon mo nga ipapan ije opisina ti pantalan ti ferry boat. Balasang ko. Masapul nga ramidak day tanana. Jak makaid na. Aging ga jak makita ni Romy. Puraw day tanapisang akamisletan. Usubon. Apeng usubak. Naangin dito igit ti baybay, iti sakaanan ti bantay. Mangala ka iti atiddo ka kayo. Italim ti t-shirt mo iti murdong na. Samo itugkel iti kadaratan. Apeng aramidak dayta. Tapno amo ti eroplano nga aglabas nga adda tao ditoy. Maawata kung tikayat mo mapasamak. Agpaarayat ta, no adda aglabas iti tangatang. Alan, agunay kan. Di ka matulungan. Tadyak makapag na. Anya ti ko na ti kinasaritam, balasang ko. Adda helikopter ang mapanagwanawan, nana. Kadwak akanayon dito'y tiin na ti kapitan. Kanayon kami nga agrana dito'y. Iso nga, aramidan na amin akabailan da amang sapul kadagiti missing. Nuawan pala ang ti makita ti helikopter. Agpamisa akon para kan ni Romy. Nana, jak maawat. Jak maawat nga ipamisaan tayo ni Romy. Ngamawahan ti mabalinanta, anak ko. Saan ka di apagrebenganta nga ipamisaan? Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan na denggen. Tituloy te serye tayo itaalawas ang napauluan. Biyag, iti isla. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Insurata para iti radyo ni Steph Mero. Kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanda ito yung estasyon. Agyaman kami, iting kay Panang Tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, inagasan ni Romy tinaputad asaka ni Ivan. Babaan kadagiti makaagas abulbulong, kan root. Nagdamag mat ni Romy ken ni Ivan. Nuapay, anay sadsadda iti dayjay nga isla. Imbagamat ni Ivan tinapasamak. Ngam di na imbaga, ti plano da ken ni Leia kontra ken ni Romy. Kabayatan na, saan ang nagsarday da Deborah ken Lisa. Anapan iti opisina ti ferry boat para iti update ti panagbirok da kada Romy. Papagayam, denggan ti tuloy ti serye tayo itaalawas ang napauluan. Biyag, iti isla. Dito'y drama tayo, ti Masakbayan. No awan pala ang ti makita ti helikopter. Agpamisa akon para kan ni Romy. Nana, jak maawat. Jak maawat nga ipamisaan ta ni Romy. Ngamawan ti mabalinanta, balasang ko. Saan ka di apagrebenganta nga ipamisaan? Sapay ko ma, tamayat ti banagan ti ipapan ti helikopter, nana. Tilaeng kaasi ti apo, tinamnamaag, balasang ko. Wen, nana, kanayon ko nga'y karkararag, nga awan ko matidakas anapasamak ka ni Romy, nana.
Day tamot ti karkararag ko akanayon, balasang ko. Kaduam kadi amapan aglako ijay dakkel nga isla ni Lisa, bakit? Ay, nabayag asaan anap-napan. Manipod sapsapulan da ni Romy. Sabay ko mata masarakan dan. Nasa umot ni Deborah, helikopter ka no ti aramaton da nga agwanawan ka dagiti isla. Mabibit ngagpwesto no helikopter. Nubang ka, mabayag. Imbag ka no takadwa ni Deborah ti ina ti kapitan ti ferryboat, akanayon amapan iti opisina ti pantalan. Rumbang asapulen da. Ta empleyado da ti kapitan. Kan pasahero damot ni Romy. Ngam na masapulan da ti kapitan, at da investigasyon ang mapasamak. Una, taapay anapan ijay ti ferryboat. Kat saan mat nga ijay ti ruta da. Day tanga road ti dakkel asaludsod. Ada ka di update, iti parang sapol da kadagiti misi. Maudi ari medyo. Helicopter din na panagwanawan kadagiti isla. No idipay ko mga inaramat dati helikopter. Isungarod gayam. No saan kami siguro akanayon amapan iti opisina da. Diyak amo, no ikanda pa iti importansya. Imbag takanayon mo nga si kasuan. Rumbang ngamin akitaan da amin nga isla. Iti aglawlaw. Naimbag. Na nagpatulong da iti helikopter ti militar. Mauding agpay so da ita remedyo. No di dala ta masarakan. May bilang at talagang awandan. Iti dayjay ngamin akabayag. No iti taaw ti ayunda. Ay, awan at talaga tinamnama. Malaksid no nakapanda iti isla. Malaminak meten. Manditiriknak. Anya, amangan numang ruging ag-infeksyon ti sugat mo. Awan nga minti antibiotic dito isla. Uraya ka dito ipapatay ko dito eh. Gapo iti sugat ko. Mabit lang, napadapan ka. Nunabara ka ako nam. Apay nga rod malamin ka. Mangrugin na bumara ka. Infeksyon ti sugat daytan. Imbag no saan natita no dayta. Kasano ako? Matayak ka din dito eh. Di kagdanag. Tainak mang kita iti makaagas aruot. Tapno bumaba ti pudot mo. Ang awan mat kaldero apang ilambungan iti ruot. Apaglabar mo kuma. Anya ti aramitem. Kapilitan na pitpitan. Titubog na ti isapsapukan ka. Papanam ka de. Agdardaras ka man. Tiyak makaib na. Natagtagainap ko nga agpapaarayat ti anak ko. Si bibiyag pa'y nga ta. Iso ang natagtagainap mo, ta iso akanayon ti adda di ta panunot mo. Agkalma ka ngamin, patibkaram ti pakinakam mo. Nagrigatan ti kastoy. Mapukawan ka din iti kakaisuna nga anak. Anyangay nga rod, no iso tinaituding ama pasamak, Lisa. Saan lakuman na nagbirbiro kiti trabaho na? Ay, kasjay lakat nga rod, tinapagtang na. Awan ti makaam mo, akas jay ti mapasama. Linapdak lakuman, idi nagpakada. No amu tayo lakumati sumaro na mapasama. Di amu tayo mo't asakbayan, wanuliklikan ti saan anasaya at apagtang. Nakaturog ti kapitan. Nga magpigpigirgar. Delikado na ito yan. Urayan na ka dito ipapatay na dito na isadsadan mi nga isla. Pakawanan na. Jaking gagara. Pakawanan na. Agsasaw ang nakaturog. Ringag. Kapitan! Kapitan! Agring ka! Atoy. Uminom kayo iti tubog tinyog. Mayat dayta apang pababa iti pudot. Nangalami tinyog. Uminom kayo kit din. Tapno bumaba ti pudot yung.
Agyaman na. Nangalam ka dito, Nyog. Iti pa nagbirbiro ko iti makaagas abulong a pangagas ko kan ka. Nakakita ang iti poong tinyog. Dayjay, ingkarigatak nga inuli. Natayak siguro dito eh. Kunawan ka kadwak. Pakawanan na ka. Ne, pakawanan. Anya ti basol mo, kapitan. Sika tinaudi akadwa ti anak ko. Pangaasim ta ibagam kanyak ti husto anapasamak. Apay asaan nyo akadwa ti anak ko itinagkamangan nyo nga isla. Kunana, di maitidakkal na daluyon. Nagsisina kami kada Kapitan Ivan. Mas daawak ngamin. Nalaingmat nga aglangoy ni Rume. Hanggang apay asaan anakadanon iti isla anagkamangan yo. Ha? Kung amin nana, nakaturog. Anya? Nakaturog? Anya ka iti sasawamon balasang ko. Ha? Anya ka din tinaibagak. Napasensya kayo nana. Saanin nga agsusurot ti bagbagak. Nang runa ta under investigation na. Anya nga tan tinapasamak iti anak ko. Sapay na kuma, tamasarakan dapay asibibiyag. Apay may kulkulang ka itinagtugangan. Si kamanan. Apay nga da kamanan dito eh. Pagdamagan na kadimanan. Nagado kayong agdamdamag. Kapilitan asikat ti pagdamagan da. Tanay bagam asikat ti kadwa dagiti dua amising. Sakbay ang nagpukaw da. No di na magda kumaiti na minsan. Huston. San matadakas no pagdamagan da ka no awan basol mo? Pabalod da ka di. No maduktalan nga da basol ko. Apay akas la guilty ka. Ada ka di rumbang amaamuan? Kanayon nga min nga dagdamag kanya. Saan ka maan nula katawan basol mo? Ngam no adda pa kay naigam iti pasamak. Isu, agdanag ka. Naggapo ka man ni opisina ti ferryboat ti pantalan? Wen tatang, ngam nadlaw ko akas la guilty di agnagan iti Leia. Kasla da ilimlimad na. Ne, anya kumangay ti ilimlimad na. Day tati kayat ko adoktalan. Amang adamat kit di pa kay naigan na itinapasamak. Kasano kumamadoktalam dayta? May isa ka lang nga babae. Saan yo alalaengan ti babae, tatang? Maaramid mat ti babae, ti maaramid ti lalaki. Imbahag ta nagsabat ta dito'y dalan, balasak ko. Ada ka di ibagayo, nana? Masurunak iti imbaga dayjay Aleya. Anakaturog ka no ni Romy di nagsisinad ha ijay tao. Kasano ko maanakaturog? Katlimnad nga ron ti ferry boat. Jakman ammo iti dayjay Aleya. Nalaingmat nga aglangoy di anak ko. Ay, saan nga agsusurot ti ibagbaga ni Leia? Kastamat tinadlaw ko, nana. Kasla guilty. Tano sumungsungbat, kat defensive ti panagsungsungbat na. Iso asaan da apalubusan nga umadayo ni Leia. Ado pa'y ngamin kano ti kayat da maamuan kan ko, ana. Maipapan iti ilalanad ti ferry boat. Ijay pantalan ti pagtrab-trabahuan na. Tawan kat nga rodya ferry boat a pagtrab-trabahuan na kas crew. Kasta ka di. Isugayam akanayon nga adda ijay, numapanak ijay pantalan. Masapol ko ti danom. Makaginawa no makainom akitiado. Mabitla nga rod. Tainak manan umuli itiniyog. Tapno bumabati gurigur mo.
Adayo ka di dito iti ayan tinyog. Saan matunay? Ngamday talaan. Nasamak ti dalan. Maglakit din. Tada nakitam apoon tinyog dito kat awan mat kabalbalayan dito Amangan no nagpanawan da ito yung isla. Adayo ngamin iti tsindaan kan pagadalan. Nalabit akasta. Taado mat ti prutas dito Una, orekas kasano. Agbiag ta, babaan ka dagiti prutas. Kadwa anak sa amang ipan kadagiti ikan iti tiyendaan, lakay. Medyo ado ngamin tinakalapam ita. Alangarod, tadamot inakgatangan iti tsindaan. Nabayagan ajak na panijay. Amangan no nayalisan ti tiyendaan, adi mo payam mo. Iso nga rod nga umayak met. Kadwaan ka nga glako. Kakaiso na ang makabagkatak pa itinadagsen. Ala, inta nga rudon. Tapno maitarimaan ti awit ta iti pakailuganan na. Kastam ka dilatan. Ha? Nakabida nga akbot nga agpaysugayam ang naggapoy di banyo. Ay, sikanto, ba't nga binalaklakayan? Mala, yung kakatagpaluset. Way kang subjecta ita. Ada ka di papanam? Mapanak tayo dyan tiyandaan. Inakitaan ni Nanang. Amang ano kasapulan na titulong. Umayak mo, tadagatang ijay. Inta nga rodan, tapno makasubli ta adagos. Adapay klase tayo ton madamdama. Sapay no makalagip ni maestro kat kumaro. Sumrek adagos. Uray sumagmamanupay a minutos. Datayo matkit iti may ranod no kasjay. Nalaing ba't nga gisuro? Sa bagay. Ala, inta nga rodan. Nay, ada kayo mo dito tiyendaan, anak ko. Ibay kayo mo, iti kaklasen. Ay, wan Nanang, nakalako kayo ka din? Intulod ni tatang mo ti sumagmamano anabati, di pwesto ti may nga agri-retail iti ikan. Itaman pa'y akadwayo ni tatang? Nakalako kayo adagos no kasta. Dua kami ngamin ang nag-deliver. Iso anapartak kami anakalako, anak ko. Nasayat nga rod no kasta Nanang. Kunak no saan kayo pa'y anakalako to may kayo tulungan. Mayat gayam no kadwak ni tatang mo nga umay aglako, anak ko. Urayak ko man ni tatang, ngam dandani matanti klase mi na. O sige, mapan kami pa'y. Ala anak ko, agangad kayo ah. Wan Nanang, sige, panawan da kayo nga rudan. Ni, apayin kapitan. Anya ti mariknam. Malamin ako na Awan mat nga rod ulas anapos ko dito Sige, tainak mangala itinanggang mo abulong ti saba. Isun ti pagulas mo. Tapno saan ka unay amalamin. Nagrigatan na yati kastoy. Awan lakit lumabas na helikopter rin. Kapitan, mangmangnig mo ka di Dayjay. Helikopter Dayjay. Ingkaalaan ti intugkal mo akayo nga dapuraw akamisita itimurdong na. Iwasawas mo. Tapno makita da ka. O sige, inak nga ron iwasawas ti kamiseta. Sapay na kuma. Tanda makakita ka na kami dito Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan na denggen. Ti paggibusan, ti seryetay o itaalawas ang napauluan. Biyag, iti isla. Dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Ganda ito yung estasyon. Agyaman kami, itingkay panang tarabay. Ti Masakbayan. Kat ita papagayam, isagot mi kada kayo, ti paggibusan, ti seryetay o itaalawas ang napauluan. Biyag, iti isla, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Mangmangnog mo ka di Dayjay. Helikopter Dayjay. Ala, yung kaiwas-iwas ti kayo.
Nga dapuraw kami sita iti mordong na. Tapno makita da ka. O sige, urayin na dito. Sapay ko mata makita da ka. Pangaasim Diyos ko, tulungan da kami. Sapay ko mata makita da ka. Iwas-iwas ko ti puraw alupot. Pangasiyo! Tulong! Tulungan da kami! Delikado ti salon na ti kadwak! Pangasiyo! Nag-request na helikopter. Bumaban. Mapanag iti ay na kapitan. Kapitan! Bumaban ti helikopter. Oh my God. Sumalabay ka kanyak. Tama panta iti ayan ti helikopter. Anak matlahan iti ospital. Kunak namatay ako. Agri-ring ti cellphone di tabag mo, gayam. Jak pa ikat mapuutanan, gapo iti pampanunutak. Anya ka di ti pampanunutam. Sungbatam kit din o sino man dito umawawag. Agore man nga ron tairwar ko iti bag ko ti cellphone ko. Saan mo ta naka-register kanyak ti number? Sungbatak man lang. Hello? Sino da ka di? Dandag iti missing, sir. Mabalin ka diya kasaritak ni Romy. Sige, sir. Pakitad man nga rod kan kuha na ti cellphone, please. Anya ka no, adadan? Wan ka no. Itadan ti cellphone ka ni Romy ta kasaritak. Apa yan? Naputad matan. Awanan. Darasam, sikat ti mangawag iti contact number nga imawag. Sika ki agkol ba? Hello? Hello? Hello, sweetheart. Kumusta ka? Kunami lakit din o awan kayon. Saan kami makatal na kaninana Lisa nga agsubli-subli dya opisina ti ferry boat ti dya pantalan. Aging gana nga imbaon da ti helicopter ti militar. Urayin na dita. Cellphone ti militar na ito. Nagiusarak lang. Sige, mapanak iji tiyandaan no vacant ti classic. Ipadamag ko kada nanang. Taibagadamat kaninana Lisa. Awan nga min ti signal iji basit nga isla. Sige, sweetheart. Agyaman ako, nay. Awan ang yaman na, sweetheart. Bye. Nanang, adda ka nun da, Romy. Nasarakan ida ti helicopter. Ay kasta ka di anak ko. Ay agyaman tayo iti Diyos. Tadi na ida binaybayan. Wan nga rod, nanang. Iti maysa nga isla kano ti nakaisadsadan da. Nagasat na nga rod Tanagkadwada pa'y iti maysa nga isla. Ay wala niya. Apay ang nagkadwada nga agpayso. Saan tayon apanunutan no apay? Tinasken, si bibiyagda. Agyaman ako na, Diyos ko. Tadi mo ida binaybayan. Awan ka dit klasim ita, anak ko. Adna, nanang. Imay ko lang impadamag tinapintas adamag. Pakidanon niyo ka ni Nana Lisa. Tapno makaginawa mo't iti kadadanag na. Uwan anak ko. Bayam, taibagak kan kwa na. Apaman ang makadano nakiji basit nga isla. Itaman pa'y nga imay ka dito balay, Andrea. Ay na, saan ka nga agliday, Lisa? Adda ka nun da, Romy. Nasarakan ida ti helikopter iti maysa nga isla. Pudno ka di dayta. Ayan ti anak ko. Lumugad da ka nun iti helikopter. Ngam ipandapay ida iti pantalan para iti investigasyon. Mapanak nga ron iti pantalan. Urayak ijay ti anak ko. Dito'y kan nga aguray. Ang mga noadupay ti damagan da kadakwada. Ay na, agyaman akunay iti indanon mo, anasaya at adamag. Awan anyaman na. Sige nga ron, tainakmatan iti balay. Dito'y nga mintiim mo na nga imayak. Agyaman akunay iti Diyos. Di na binaybayan ti anak ko. Kunaklakit din, no adadakas anapasamak kan kuana. Nagapuan ba kahit sa bali matinagnaam? Nagapuak ijay balay da, Lisa.
napan ko impadamag di may imbaga ni Deborah, nasarakan dan ni Romy. Anya, ulitan man timbagam. Nasarakan da ni Romy? Wen, ngam lumugan da pa'y kano iti helikopter ti military. Agdiretso da iti pantalan para iti maaramid nga investigasyon. Ne, ti amok katawanan ni Romy. Saan ko lang nga imbagbaga da iti anak ta, tamangan no agladingit. Oray syakmot day tamot ti adda iti panunot ko. Ay, uray anya ti mapaspasamak. No saan nga ipalubos ti apo nga addadakas a mapasamak. Makalasat ka. Agpaisot ako namlakay. Sino nga iti mangipagarup nga agbyag da, iti kasjay kabayag asan nga amuno sa dino ti ayanda. Agmanuak nanang. Ay na, anak ko. Agyaman ako unay iti Diyos, tadi nakabinaybayan. Nakaisadsadham, anak ko. Iti may nga isla, nanang. Inasikasok ti kapitan ti ferry boat. Naputod ti saka na, gaputa sinakmal ti pating. Anya, kahit ayan na ita. Indiretso may di ospital, nanang. Ngam ti pagsidda awak. Adda nakita nga ingkabil ti pulis iti medyo asinag iti Katrina. Anya nga dyan kabil da. Nujak agkamali. I-video kan i-record da ti mapaspasamak iti unag ti kwarto na. Kasta ka de. Di da pa'y siguro imbestigaran. Taasi kaswenda pa'y. Imbaga ti maysa kadagiti investigador, nga imposible adi ka nakariing, no gagangay ka no aturog ti napasamak kan ka. Uray siyak. Maburbur siya anak iti napasamak. Imposible anak katurogak. Anya ka ditikinan mo, sakbay ang naturog ka. Iminumak lang iti danom nga inted ni Lea. Nadlaw mo ka di, nagkikinita dagiti pulis, idi imbagam adanom laeng nga inted ni Lea timpaunag mo. Mas daawak nga rod. Uray siyak. Diyak matukod a panunutan. Saan nga ta nga dalaok ti ininom mo adanom? Taapay anak katurog ka, adi ka pa'y nakapuot? Laok, kunam. Posible nga taday ta. Apay no nakaturog ka, di ka kadimariin, no kasjay nga igamanda ka? Dayta nga rod matipagsidsid daawak. Saan ko maakas ta tinapasamakan ka? No di mo inggagara nga impag na ti ferry boat iti sabali arota. Jak ni namnama akas ti mapasamak. No at sino pa'y ti ginandat ko apukawan. Isu pa'y ti nangasakaso kanyak ije isla. Inturong ti apo, amay may sa nga isla tinakaisadsadan nyo. Dahil tangarot ti napanunot ko. Nakaamirisak. Idi inasikaso nak ni Romy. Idi imbagada kanyak akakaasiti na ni Romy. Taagmay may sa nga anak. Nakonsensya ak. No dita ko man nagplano iti kontraki ni Romy. Saan ko man na-aksidente ti ferry boat? No amukla ko maapang paturog ti inted mo kanyak apulbos. Saan ko nga inlaok iti danom nga ininom na? Ti kayat ko. Kat makaturog lang met. Ngamdak sang gasat. Ta na-aksidente ti ferry boat. Saan ko nga mo nga dagam dakkel abato amadong parna? Idi imbagam apang paturog ti inted mo. Imbagak asaan mon apatuloyon nga ilikaw ti ferry boat. Ngam di nakmat ngamin tinungpal. Uy, natarnaw ita ti rupam, taadan di ka ayan-ayat mo. Wan nga rod gayam. Ngam kaasi nga agripaso, ta sumagmamano alawas ti absent na. Imbag tainik kanda iti make-up class na. Amo nga mindagi ti professor tinapasamak ken kuana. Ada konsiderasyon nga inted da ken kuana. Anya nga ta ti resulta ti investigasyon. Adda nga ta madusa, gapu iti kasi napasamak da. Paimbestigaran ni Romy. No apay asan anakapuot iti kasjay anapagteng kadakwada. Rumbang kumaan nakariing, no gagangay lang nakaturog.
Unan niya. Imposible ngamin nga agpaiso, ha? Saan abinaybay anti apo ni Romy? Tanasingpet a tao. Agsingsing petak man mo. Tapno dinak mat baybay anti apo. Kumusta kan? Mayat ka din tiriknam, kapitan. Wen Romy, sakbay nga ibagak tipod no napasamak kadag iti investigador. Kayat ko pa iti agkid daw iti pamakawan kan ka. Apay at dumawat ka iti pamakawan, kapitan. Imbaga mananday ta, idi at data iti isla. At dadakas a plano mi kinilaya. Anya? Inikak iti pampaturog ti danong maintad na kan ka. Apay nga inaramid mo day jay, kapitan. Kayat ko amatagikwan ni Dibora. Ngam gapo iti day jay at arigagay ko. Napukaw kulakit nga rot ti may sasakak. Pakawanan na ko ma, Romy. Nukasta. Adda pa naggustom iti kayanayat ko. Ulitak ti akid daw iti pamakawan. Sigurado amadusak no ipudnok ti amin kadag iti polis. Tangay na pudno ka nga dumawat iti pamakawan. Sa anak nga agdarom. Tilaangan akin ko iti ferry boat ti mangdusakan ka. Lumagan ti kasom. Taawan mo't natay a pasahero. Pinayaban ka numot dagiti investigador ni Romy. Wentang, may papan iti nadoktalan dagiti investigador. Anya ka di tinadoktalan da? Babaen iti kabil da amang video kan mang record iti saritaan da Ivan kan Lea. Nadoktalan ti naramid dagiti ha. Anya ka di tinaramid da? Ingagara ni Kapitan nga inlikaw ti ferry boat. Ngam daksang gasat, anak adong par iti dakkel abato. Kunakon ket. Apay ngamin anapanday jay. Linaukan dagayam ti agas a pampaturog, ti ininom ni Romy adanom, iso anak katurog. Nagdakasan. Imbag taawan tinatay, idi napasamak ti kasjay. Agdarom ka kadimat, anak ko. Nanang, di mawat iti pamakawan ni kapitan. Mabayag. Kentak-takla iti panagadal ko. Huwan matkit de, anak ko. Tikit di panagadal mo ti into naram, tapno makaturpos kan. Amom nanang, idi adda kami iti isla. Kunak, no saan kami na makaawid. Awan ngamin lumabas a barko. Ay, no saan akanayon amapan ni Dibora nga agdamag. Amangan no didan impasnag tinang sapul kada kayo. Kadwa na ti inamot laeng ti kapitan. Diyak ninamnamat tinapasamak nanang. No saan adimawat iti pamakawan ni Sir Ivan. Amangan no indarum ko. Bye-bye amon, anak ko. Bendisyonan ti Apo, ti mamakawan. Nakasuan magkaya man dagiti dua, gapo iti imbidensya an naala dagiti investigador. Amin nga aramid adakas. Saan ang mailimat? Dandani ka na'y sagmak, gapo iti dakas nga aramid na. Ikagumaan takid diti makaturpos. Tapno makapantayo, ijidakal nga isla. When sweetheart, day tati arapat mi kadatatang. Kastamot kada kami kaninanang. Ti makapan itidakal nga isla. Nataltalgad tayo ngamin ijay. Ngam iti ayan tayo iti agdama nga isla. Managlaylayos ngamin. Ngam no saan mo ta pa nagbabagyo. Pagbiyagan tayo mat, tamakakalap tayo. Nakaswan ta di na oras. Gapo iti mading ay naramit. Isungarad. Sana nasaya ti agramid iti banag. Apakairuban ti pada a tao. Agbabawi ak ngam nalpasan. Oray sak. No jak nagpanunot iti kasjay. Saan kumamat anaputid ti sakak. Ngaman niya ngay. Anusan tan ti dusa ta. Tamadi ti inaramid ta. Wan nga ron.
Talagang agpay sa tay kunada. Ama udi, ti babawi. Ditan papagayam, tinaggibusan, ti serye tayo italawas, pauluan. Biyag, iti isla. Dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Ganda ito'y nga estasyon. Agyaman kami, itingkay panang tarabay.